kuchena. Eloyana, Eloyana, Yesu loyana, mayalo kuchena.
jela ikeja unge pesa to uto unyalo Yesu ng'eyo kucha jalere yalona loya Yesu loyana mayalo bujena Yesu loyana baba loyana Yesu loyana mayalo bujena loyana Yesu loyana mayalo bujena loyana Yesu loyana mayalo bujena Yesu loya gogo jabura oyalo ni nyako iluongo ni nya Maria nya Magdala ichinde machude no make matek amane nyalo konye ne onge dala mar Magdala duto nowe nikech noto ama Yesu nodonjo e dala no ichinde machude Noringo akumete kago ui matek Nyo Maria Nya Magdala usiku kumi Yesu nyako Pako dung Maria Yesu ja Nazareth kotekone Hallelujah. Moses saw the burning bush at Mount. Number 2, God sent Jonah to Nineveh. Correct. Number 3, we should always have good feelings and thought. These are love each other. 2, Sharing each other. third, Being happy all the time. correct. 4th, what can we do to make God happy? First, yes. 2nd, Singing. 3rd, Reading the Bible. 5th, who created the earth? Yes. God. Hii inatufundisha tuwatii wazazi wetu, walimu, na pia tuwatii marafiki zetu. Si kila siku mnakuwa mamako akienda pale anasikia umepiga huyu, umefanya kitu, umeiba, umetukana. Unafua apende wote na unafua atii. Si tukiambiwa kitu unakataa kusikia. Asanteni. Pokaneni Yesu kijwango ngimana pokaneni Rabi kiweyo ya mawasigo loya pile pili kedona ketendeloe amina yo pile pili lochona pokiweyo wasigo loya sama wasikaneno chokore imanyo ngimana Yesu ratego simba neno loyogi nokeyogi giyora birio isetingo tunga malo kakatumujowi Osiepa ise wiro ya gimomanye pokiweyo wasigo loya pokaneni Yesu kijwango ngimana pokaneni Rabi kiweyo ya mawasigo loya pile pili kedona ketendeloe amina yo pile pili lochona pokiweyo wasigo loya sama wasikaneno chokore kagimanyo ngimana Yesu ratego simba neno loyogi nokeyogi giyora birio isetingo tunga malo kakatumujowi Osiepa ise wiro ya gimo pokiweyo wasigo loya ise umekonde bwombeni yaherana adiara mari eno kuoto kodo kumbana kendo ine kare gengero isiko malaike rito ya yore nate yangono ise nyisa erani pokiweyo wasigo loya
Pokijua ngama lwenyo loya Kata kaleo tipotho Ogana luo Egi mangeyo Manueli jakora Poko weyo wasigo loya Ise umekonda kuombeni Jaherana Adiera marien Kuotu kodo kumbana Kendo ini kare gengor Ichiko malaike ni dito ya Yore nate Jangono isenyisa herani Pokiweyo wasigolo Katego imi alojo pile Yasacho kanda luwe Mudu paruko ichiwo bende na elwe Pokijua ngama lwenyo loya Kataka leo tipotho Okana luo Egi mangeyo ratego ni koda Pokiweyo wasigolo ya Tuondo Mosake Mwonyo Otio talinga linga Yesu tio talinga linga Otio talinga linga Ruoto tio talinga linga Otio talinga linga Yesu tio talinga linga Otio talinga linga Ruoto tio talinga linga Otio talinga linga Yesu tio talinga linga Otio onge luoro jatelo tio talinga linga Otio talinga linga Yesu tio talinga Otio na Omomo wasika woro tuano tio taling ya Otio taling alinga Yesu tio taling Otio na Otio taling alinga Jehova nukednu to uto uno lenga lenga woka parga ngwen matena parga ngwen la
Close your eyes and pray. Oh God, thank you for your care and guidance. Bless our parent and relative. Bless us where he is. In Jesus' name we pray. Amen.